En esta oportunidad nos llega a nuestro laboratorio la nueva estación de soldadura YSS S1 de Mr. Yan, ideal para trabajos complejos de soldadura y de alta precisión, con un diseño bien atractivo y práctico de usar. Este cuenta con un soporte para el maneral totalmente ajustable, que nos facilita la comodidad y funcionamiento del mismo, conteniendo un maneral totalmente práctico ya que posee unos botones en los cuales se puede regular la temperatura, en el cual también trae su cable de poder y las puntas del cautín. En este caso viene en forma de cuchilla recta y curvatura. También posee un cable negativo que va conectado en la unidad y en la base del cautín. Se procede a colocar un soporte que ayuda a colocar el cable del maneral. Así evitamos daños en el mismo ya que el cable es muy extenso. Conectamos todos los cables para hacer el encendido y la prueba de la estación. Esta unidad posee 4 canales que nos ayudan a regular la temperatura de forma independiente. Esta viene totalmente preconfigurada en los diferentes canales de 300 grados a 420 grados, con una pantalla bastante visible que nos ayuda a monitorear la temperatura.